Kurathwa na kuragwa ni arithi ma nkamira ntere cia Kandebene, untu uria uretete wagagia mubakani wa Meru na Isiolo. County Commissioner wa Meru Fred Ndunga na nkiama ciingi cia ukaria ni makinyite ntere ino gucwira mekarika mama ntaira. Akari ni methiritwe gwa kagita riu magiteta ni kuthungirwa ni nkamira migundani iria ikurithua na bitina mono. Kevin Kimathi na nteto tariria. County Commissioner wa Meru Fred Ndunga, komanda wa borisi Nyaga Muchunku na muyumbe utiene wa thirikari John Mutunga na MCAs mwanya ibaikite ikaro kia kwariria ukania ndwandene cia Tiania muno miankene ya kaunti ya Meru na Isiolo, na bui nyuma ya mwekuru umwe kurathwa mwanka ikuo kiawe ntere cia Kandebene. Ikuo kiria gikuringanithua kumania wagia buria bureti ni urithi bwa nkamira Meru kiutata na watho. Are we Kenyans? Oh, kama tuko Kenyans, tushughulikiwe. Kama sisi ni Kenyans, tushughulikiwe. Hiyo ni ombi ninaomba. Mama, huku watoto wameachwa mayatima. Na aria komanda uyu wa borisi aikite wirane bwa kuthiatira muno kaumo kongwa kekuo kia mwekuru uyu na muno kuthiatira mitaratara ingi mwanya ya ukaria nikenda kunyihia wagagia nao. Hakuna kitu tutawacha nyuma, tutahakikisha makosa yake alipe yeye mwenyewe. Hiyo nitahakikishia nyinyi. Then ile ya Umbi, umesema Umbi haifanyi kazi. Hakuna kitu inaandikwa pale. Aya, nikitoka hapa nataka kuhakikishia nyinyi hiyo Umbi itakuwa inafanya ka. Na kumania wagagia bubu kwirikana kumania na urithi bwa nkamira, atongoria mwanya bario MCAs o Muthara, Kianjai na inya muyumbe Mutunga, na urito muno mukana uyu o ringi bukonia urithi buu bwa ikuo kauntine iji ya Meru. Kwa issue tumekuwa nayo ya ngamia, the only solution, solution peke yake tuko nayo ya mambo ya insecurity hapa na mambo ya ngamia ni ngamia zisivuke ile barabara ya Kampala. Kukuwe na sheria that ngamia zisikuje area ya Meru, zikae area yao. Such that ngamia ikishikwa kwa barabara pande ya Meru, ikuwe ni trespass automatically, hakuna maneno ya kuambiwa uendee agricultural report. Hilo ndio jambo tunaomba. Kama kuna yeyote ako hapa na amepewa kazi kuchunga ngamia, wananchi, mnanisikia vizuri? Kwa sababu unapochunga ngamia ndivyo unaelezea mambo mengi yetu ya kwetu nyumbani. Na ukikuta unachunga ngamia na ngamia imefanya uhalifu, maana itaendelea vizuri kweli? Wachana wale wachunge ngamia wao, tujue mstari ni hapa. Na kuumania bu, County Commissioner o ringi naritite mwanka umunene jwa urithi buu bwa nkamira iji kauntine iji, na aria mwanka thaa ii cibati ukila barabara nene kuuma Isiolo kugwata Garibatula. Tutaweka mpaka wa ngamia kwa barabara itokayo Isiolo ikienda Garibatula. Hivyo ndivyo tumeamua kwa sasa. Unajua, Waswahili wanasema, "Heri nusu ya shari kuliko shari kamili," si ndio? Kama una kitu na unapewa kanusu, si uchukue hiyo kanusu kwanza? Ukishaweka kanusu, Waswahili wanasema, "Hamadi kibindoni," si ndio? Ukishaweka hapa, unatafuta hiyo ingine, si ndio? Kwa hivyo, officers wote wa Tigania West na Tigania East, hatutaki kusikia mambo ya ngamia ambazo zimepita hiyo barabara. Bunge akiamukana maabisa ba thirikari baria nkamira iji ikawatwa akui nabo nyuma ya mwanka juu kuritwa. Sisi tufungue macho. Tukiona ngamia imepita, first thing tujue imepitia kwa area ya nani. Yes. Huyo mwenye kupitia kwa area yake, aanze tu kupack mizigo yake mapema. Because sisi hatutafanyishwa kazi za watu. Nkuruki niuntu ikubi rimwe biriumane na mpithukaniro cia arithi bau ithakene na uritie mwingi, iboyo kugwata nkamira umige kambini ya askari nkuruki ya kuukia atua njarene nikenda ene cio bayukirua matalia ya kiwatho. Ngamia zikipatikana, zipelekwe kwa police station mpaka mwenyewe apatikane. ashtakiwe na abebe mzigo wa kugharimia uharibifu wote ambao umefanyika. Na mukana yungi County Commissioner akurita ikiri aturi ba Rwanda Road ya kwenderia arithi bao ba nkamira mathuri niuntu iko kaumo karia kanene ka ndithia iu kuma kauntini ya Meru na wagagia bungeleka. Wacheni mambo ya makubaliano ya kuuziana huu mmea. Wacheni. Wacheni. Unajua, Tigania East, shida ilikuwa ukataji wa ngamia. Ngamia ikishakatwa, wenye ngamia wanakuja kulipiza kisasi. Hapa na kwingineko, shida ni mauziano ya huo mmea. Na hiyo kabla hamjawacha, tutaendelea kuongea tu. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Kelvin Kimathi.